Kristen, sih, nggak boleh. Itu, lihat sini itu, lihat apa, lihat apa. Yeah.
Pagi sama jam 2. Ya. Halo. Halo. Hai. Belakang. Kita mau nonton kecak dulu ya. Mereka nonton apa lagi tuh? Ini nih. Kamu lihat di sini aja lebih jelas. Yang sembah reng pada nih, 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 sembah reng
Tepuk tangan dong kayak yang si Itu bau, itu bau.